Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21, 9 tarík Septembor 2024, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Arkan Rohingya Unionor DJ sáfor mocuwara Rohingyar halot. Bangladecór zobinor uore ze noiya Rohingyagín foóñser taráre hefazot goríbolla elan goijjé HRW ye. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya koumoré din bodin dóri loizai zulúm gorér Mog bagiye. Arkanor Mebung cóorot asé dé Rohingyar perecani hána fina loi. Hóboror tofsil. Arkan Rohingya Unionor DJ Mastor Rezauddin sáfor torfóttun US or zobinor uore Rohingya musolmanor babote boiçókot mocuwara goijjé dé íbar máze OIC sekretari zimmadar Mastor Ibrahim Tuhar loiyóre cúndor gorí mocuwara goríyóre aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore din bodin ocánti ókkol óiyoré aiyédde ennánolla buliyóre becá-becí perecani goríyóre elan gorí aiccé dé ennanoddú. Endilla Bangladecór zobinor uore noiya hókumot ói aiccé dé ennanor babote yó mocuwara goríyóre aiccé. Endilla OIC r sekretari zimmadar Hussein Ibrahim Tuhaddú, endilla ARU r DJ Mastor Rezauddin sáfoddú, Bormar decór musolmanor zimmadar Cho Weng oddú, Arkanor kissú zimmadar ókkol loiyóre yó boiçókot mocuwara goríyóre aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore din bodin Rohingya koumor uore zobordos ocánti ókkol ói aiyédde ennanor babote perecani zahir goijjé dé íbar máze aró órottakkar dec bidecór zimmadar ókkol cámil óiyoré aiccé. Endilla dec duniyar bútore Rohingya koumor mosala becá-becí dhoóñr. Ehónor thaimor máze Rohingyar honó sefti sikiuriti nái dé ennanolla buli zoldittú zoldi Rohingyar hefazotor babote bálayi torikar sáte ham gorí zaibolla buliyóre OIC r hañsé ARU r torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óilde Arkan Rohingya Union report. Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore becá-becí ocánti ókkol óiyoré aiyédde ennanolla buli becbák Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore noiya gorí sára lodde Rohingya ókkolóre bálayi torikar sáte modot gorí zaibolla buliyóre HRW r torfóttun Bangladecór hókumotor hañsé elan goríyóre aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore Mog bagi oddú militari loiyóre zobordos lorai ókkol ói aiyédde, ibár máze becá-becí Rohingya ókkol begór boni zargói dé, éçe bútore 18,000 foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loi dé, 10,000 foijjonto noiya Rohingya ehónor thaimor máze címar máze mukabela sámna gorí aiyédde ennanor babote yó HRW r torfóttun elan goríyóre aiccé. Endilla kissú Rohingyare Bangladecór BGB r torfóttun Arkanor máze wafes ferot dibolla saádde ennanor babote yó perecani zahir goríyóre aiccé. Endilla Septemboror 23 taríkor halotor máze yó Bangladecór BGB r torfóttun Rohingya húdunore dóriyóre wafes Arkanor máze foóñsai diyé dé ennanolla buliyóre yó HRW r torfóttun perecanir sáte Bangladecór hókumotor hañsé elan goríyóre aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore ocánti gorí aiyédde ennanolla buli Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára lodde ei Rohingya índinore dabai ucúdoddú bálayi torikar sáte hána ókkolóre modot gorí zaibolla buliyóre HRW ye elan gorí aiccé dé ennanoddú UNHCR or torfóttunó Rohingyalla miliyóre modot gorí zaibolla buliyóre yó HRW ye elan goríyóre aiccé. Endilla Novemboror 2023 lótiyóre Arkan raijjor máze Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore ocánti ókkol diyaiyédde, éçe bútore 3 lákor uore Rohingya ókkolóttun begór boni zagói foijjé dé ennanolla buliyóre becbák Rohingya ókkol Bangladecór ékule faraibólla kucíc gorí ailé yó Bangladecór hókumotor torfóttun faraibólla buli ezazot nodedde ennanolla buliyóre HRW ye perecani zahir goríyóre aiccé. Yián óilde HRW report. Arkanor Mondu cóorot asé dé Rohingya koumor juan fuain óite burá manúic óite beggúnoré Mog bagir torfóttun din bodin dóriyóre gereftari gorí lizar gorí diyó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror Cólaka fara hoóde enanor Rohingyar hórkoti saádduainna uggúa nizor saádduanoré wafes baniyóre górot aiyédde thaimor mazé Mog bagir torfóttun 25 tarík Septembor 2024 or hálotor raitor 8ta baze 30 minitor halotor máze dóriyóre loi giyé de yó asé. Muhammod Husen hoó de íba óilde Cólaga máze ekkán saár duan goré. E saár duan énanore baniyóre wafes górot aiyér de thaimot Mog bagir karfi no mane hoiyóre Mog bagiye gereftari goríyóre loi giyé de yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror uttore asé de Bangladeshi hoó de énanottúno Rohingya fañs zonore Mog bagir torfóttun gereftari goríyóre loi giyé de yó asé. Ze Rohingyar fuaingínore, juan fuaingínore dóri loi giyé tarare hon zagat laikké, hoçé laikké énanore aijjó foijjonto femilir torfóttun hoi no fare de yó asé. Endilla Arkan raijjor bútore Mog bagir torfóttun karfi ókkol zari goijjé de endinore zodi Rohingyar torfóttun no mane de óile ekcen loi zaibo hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goríyóre aiccé. Endilla Arkan raijjor bútore asé de Rohingyar fuain hodúnore Mog bagir torfóttun borazuri hátiyar dóra baiyé de endilla Rohingyar fuain hodúno hátiyar eriyóre nizor zanore basaibólla buliyóre dáiye de enanor babote yó gorónor bútottun report diyóre aiccé. Endilla Mog bagir torfóttun Rohingyar fuain hodúnore borazuri hátiyar dóraiyóre hospital ókkol sogorát diyé de thaimor máze Rohingyar fuain endinore thaim mozin Mog bagiye bát no de, kessú thiañ yó no de de enanolla buliyóre fuain endin ehónor thaimor máze hoçé giyói, hon zagat giyói enan faraille yó hoi no fare de enanor babote yó elan goríyóre aiccé. Yián de Mondu report. Arkanor Meibung cóorot asé de Rohingya musolman ókkolottún ehónor thaimor máze hána fina loiyóre musibotor samna gorí aá foredde enanore Meibung cóoror decítta Rohingya ekzonor torfóttun elan goríyóre aiccé. 2012 máze militari kaunsilor torfóttun Rohingya ókkolore IDP kemot golai zede endilla Rohingya 3000or uore manúic ókkolottún ehónor thaimor máze hána fina, dabai ucútor beca beci zoruri óiye de thaimor máze honó torfóttun modot no dedde enanolla buliyóre musibotor samna gorí aá foredde enanore yó elan goríyóre aiccé. ICRC, WFP torfóttun agor thaimor máze modot wegera di zaile yó ehónor thaimor máze honó dhaáiye modot wegera no dedde enanor babote yó perecani zahir goríyóre aiccé. Endilla Meibung cóorot asé de IDP kemor Rohingya ókkolottún thiañ fucá nái de enanolla buliyóre kessú kiniyóre yó hái no faredde enanolla buli ehónor thaimor máze mootor foijjonto mukabela gorí aá foredde enanore yó elan goríyóre aiccé. Endilla Meibung cóorot asé de IDP kemor máze 730 femili manúic 3100or uore manúic ókkolottún musibotor samna goríyóre aá foredde yó asé. Endilla Arkanor Photo cóorot asé de Rohingya ókkolottúno biyaramor mukabela goríyóre aá foredde enanore yó Photo cóoror Rohingya ekzonor torfóttun elan goríyóre aiccé. Endilla 5 mac foijjonto ódde Rohingya ókkolor bútore endilla feçor biyaram, galamani biyaram, dengu biyaram loiyóre ehónor thaimor máze mukabela goríyóre aá foredde yó asé. Yián de Western News Meibung report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehedila sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.